mengeluarkan kalian. Kancil membawa keluar anak-anak Mbak, ayam nonton apa dari itu? Dalam lubang. Setelah keluar dari lubang, Kancil mengantarkan anak ayam itu ke induknya. Sepanjang perjalanan, mereka bernyanyi bersama. Aku anak sehat, tubuhku kuat. Begitu Ya, ini mah tambah juga yang saya ngimpi. Kopi di meja makanya tadi ambilin. Kabarnya Ini. ibu kalian sedang mencari kalian. Hai induk Itu ayam, nih, apa lagi berisik-berisik, matiin ah. kau mencari anakmu. Lagi Mereka ini. tadi terperosok. Ya bukan. Lalu aku membantunya keluar. Jadi kagak konsentrasi. Kancil lucu nih, Im. Nah, Lucu sih lucu. prajurit-prajurit kecil. Sampai Matiin matiin ah, berisik. Wah, ini kenangan gua aja lu. Ya bukan, kagak konsentrasi nih ngobrol. Enak ini, lucu ini. Itu matiin dulu ah. Di tengah perjalanan, ia merasa Lah begitu kan enak sepi. Pindah. HP baru. Baru malam itu. Ini beli berapa duit? Gope. Gope. Iya. Wah, murah ini HP keren begini gope mah. Udah mabuk gitu malam. Buset lah, iya. Ada paketnya ini. Ada tadi gua beliin cepet. Gitu. Cuma kayak bilang udah rusak ah. Ya ilah kagak, cuma megang doang. Oh iya, Im, di HP lu ada Kancil dan Buaya nggak tuh? Apaan? Yang di YouTube? Iya. Ya Kancil dan Buaya mah ada di YouTube, cuman paketnya kagak ini, lah muter-muter doang. Payah lu kalau main ini sama gua lu. Nah, habis bagaimana emang kagak ada paketnya? Beliin dong. Apaan? Lah ini paketan saya. Kali gua yang beliin. Ya udah habis adanya. Iya, ini supaya hidup bagaimana? Kalau jalan terus, nanti nggak pakai deh. Lah, kalau itu mah kalau dipantang terus malah habis. Supaya hidup bagaimana? Matiin aja, Im. Iya, matiin kudunya Iya. datanya. Apa bisa gua matiin? Ini tinggal mencet doang datanya nih tuh, udah mati tuh. Oh, gitu. Iya. Ini YouTube jadi matiin. Nah, kan tadi disuruh matiin. Nah, katanya biar irit ya datanya dimatiin. Sekarang lu aja udah dongeng, Im. Dongeng apaan? Kancil sama macan kayak sama nyolong timun kayak Kancil nyolong timun. Lah kagak bisa saya mah. Ya, payah lu. Bandai Kang Rungsep. Dia mau wayang bisa dia. Kalau mau beda orang dia mah. Iya, dia mau pinterin. Wayang dia mau wayang dia dalang bisa. Kalau saya menyerah dah itu disuruh cerita cerita begitu. Ya, gimana nih? Ayo lu, Im, pakai kagak ada, dongeng kagak bisa. Dia nyuruh kopi, Im, no. Ah, lagi males banget saya ngopi. Gak ada, begini aja. Ya, ini bocah, dia nyuruh kopi aja ogah. Males saya. Emang lagi ngapa lu ini? Ah, pokoknya lagi males banget. Si Ter kemana ini, Pak? Tahu Pondok Labu no, lagi ngurusin itu, ambil apa mah komting. Oh, Ini dia nomor cewek, Im. Nomor cewek. Iya, No, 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 no. si Intan lah, si Intan. Tidak, tidak, tidak. Oke lah, kek. Kagak bisa. Kan Nggak lu boleh. banyak punyaan itu kan, nomor-nomor cewek itu. Jangan dah, jangan dah. Bagus banget lu, sama gua lu. Ya bukan begitu. Udah nonton YouTube aja YouTube. Ya, baik. Kalau hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu? Dalam hati bertanya selalu, berlinanglah air mataku. Tak tak dung dung tak dung dung tak dung dung. Rindu, mengapa rindu hatiku tiada tertahan? Kau tinggalkan daku seorang. Tak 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 dung tak dung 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 tak dung dung dung. Injek koreng, injek koreng, injek koreng. Ntar habis itu suling ada si Krisna. Titit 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 titit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Wan Mahmud, duduk Wan, duduk Wan. Oh iya, Dari mana ini Wan? Dari Condet nemuin temen bisnis. Oh, bener pengusaha malah ya. Iya. Onta apa nggak dibawa onta? Ah, si Akang mau bisa saja. Masa saya bawa onta? Oh iya. Teornya kemana? Lagi macul? Orang pergi ke Pondok Labu. Saya juga belum ketemu dari tadi. Oh iya. Apa, Wan? Waktu itu kenapa sih Ultraman dikirim ke rumah? Yang mana tuh? Yang dulu malam-malam. Oh, yang waktu itu. Iya. Oh iya, emang saya yang nyuruh itu, Wan. Aduh aduh, Kang Boim teh ngerjain saya. Dia kesana bawa-bawa kuda, Iya beneran, emang saya yang nyuruh, Wan. Katanya kudanya sariawan. Udah begitu kudanya kuda bambu. Jaran goyang apa jaran apa itu? Iya, dia memang begitu, Wan. Emang saya suruh aja ke sono. Dikirain saya mah mau daftar umroh. Iya, dia nanya saya, katanya ngobatin ini di mana, ya udah. Saya tunjukin aja ke sono ke Wan Mahmud. Oh iya, dia bilang katanya saya disuruh sama yang kawasan gubuk. Iya, emang saya yang nyuruh itu. Saya pikir Bang Wan kan sering pakai jubah begini nih. Oh iya. Kali aja bisa nanganin gitu, daripada dia bikin ribet di sini, saya suruh aja ke sono. Aduh, tidak bisa tuh saya mah. Oh, terus bagaimana itu dia pulangnya? Iya, itu dia. Disuruh pulang susah bener. Oh. Akhirnya saya bye-byein. Ya pulang ya. Eh, dia Terus? Bawa kurma saya satu toples. Wah, dia, Langsung pulang dia. Dia mah emang bener apa gue diungkudin dia mah. Oh gitu ya. Iya, begitu dia mah. Lain kali jangan ngerjain begitu ah. Mana toplesnya masih disegel. Saya teh belum makan. Harganya mahal banget, 100.000. Biarin lah, Tuan. Hitung-hitung amal. Oh gitu ya. Kesian. Dia mah lagian kagak punya rumah, Wan. Di mana aja jadi dia mah. Oh iya, Kang Boim. Iya. Iya. Kalau kamu seperti ini, nanti cewek-cewek akan tertarik sama kita nih. Oh, mau, mau, Gitu. mau. Yang enak kita ngopi nih, Wan nih. Saya bikinin ya. Jangan, saya mikirin takut tuanya jelek. Tua memang kagak ada obatnya, udah kagak usah dipikirin. Tua mah, usah bikinin ya. Ya tidak apa-apalah kalau memang dipaksa mah. Iya, saya bikinin, tungguin. Kapal api ya. Iya. Nih Wan, spesial saya bikinin buat Wan Mahmud. Tuh, ada yang hitam, ada yang coklat. Silakan Waduh, diminum. Ini mah kamu teh ngambulin Kang Boim. Nanti bagaimana perut di dalam cacing? Perut di dalam cacing. Nih Wan, saya bikinin yang spesial buat Wan Mahmud yang punya travel. Ada yang hitam, ada yang coklat. Silakan diminum, Wan. Waduh, ini mah Kang Boim teh ngambulin saya. Iya, silakan, Wan. Ada yang hitam, ada yang coklat. Iya, tuh. Nanti bagaimana? Cacing dalam perut bisa berantem atuh. Enggak, uyup aja udah. Oh iya, terima kasih. Segala cacing dipikirin. Nah, Kang Boim pasti ada maunya nih. Udah, minum tuh kopi. Oh iya, saya minum. Yang hitam saja. Itu coklat kalian. Cukup ini juga. Iya. Tuh, tadi boleh kan tuh ajarin saya, Wan. Tuh kan bener ada maunya. Wah, aja, Wan. Kayaknya lagi pusing sama cewek ya. Iya, Wan, ini orangnya, Wan. Tuh, cantik kan? Wah, bisa bener Kang Boim cari ceweknya. Iya begitu dah, makanya saya minta itu. Begini Kang Boim, itu kan warisan dari leluhur saya. Tidak bisa sembarangan untuk mengajarkan ke orang. Oh gitu ya. Dia takutnya tidak bisa dibawa baik sama dia, kalau diajarkan. Oh, gitu ya. Iya. Ya udah bagaimana kayak ini caranya ini? Betapa hati rindu Oh, kalau itu mah nanti ada cara yang lain saja. pada dirimu. Iya. Coba saya lihat lagi Kang Boim fotonya. Iya. Wah, geulis pisan ya. Ini mah bisaan Kang Boim. Iya makanya Wan. Saya dari pagi juga belum makan Wan ini jadinya. Ih, jangan begitu Kang Boim atuh. Kalau makan makan saja, tidak boleh ditahan-tahan. Oh iya. Nanti saya buatkan air buat cuci muka saja Oh iya. supaya terbuka auranya ya. Iya terima kasih Wan. Iya. Nanti Kang Boim dia disenengin sama orang-orang secara umum begitu ya. Oh iya. Tapi ini bukan buat melet dia. Oh gitu. Iya. Ini apa aja keperluannya nih? Tolong saya minta air saja. Oh gitu iya. Iya. Bentar. Wan, ini satu gelas cukup Wan? Cukup tuh. Oh, kirain 5 gelas. Sudah, Kang Boim duduk aja di situ. Iya. Saya sila di sini. 5 gelas emang buat nyiram pohon cabe apa? Wan. Itu alisnya keren banget. Udah kayak sayap burung Garuda. Iya, kemarin saya online obat bewok. Saya harus kesini jadinya begini. Emang kayak sayap Garuda? Iya, lagi mbaplang gitu. Iya. Kang Boim mau seperti ini alisnya? Nggak mau ah, jelek. Nanti kalau mau saya ambilkan minyaknya di rumah. Ah, nggak mau ah. Sudah ya, saya mau konsentrasi. Iya udah, ayo. Bentar dulu ya Kang Boim, saya tusuk dulu. Iya. Tenang ya, saya mau baca mantra. Ya. Nah, yang kanan kita tangkap. Apa lagi? Yang kiri kita tangkap. Nah, sekarang yang depan. Ih, itu mah kopi saya atau Kang Boim mah kopinya yang itu. Oh iya, salah nyomot Wan. Ini ya? Iya. Kang Boim mau ngeganggu konsentrasi saya saja ya. Udah terusin. Saya teruskan ya. Iya. Ada gesek-gesek dicaplok, ada teri-teri dicaplok, ada sayur-sayur diuyup, yang penting ada nasinya. Ya, Madi. Mantra apa, Wan? Dibaca, Wan. Segala gesek disebut-sebut, segala teri disebut-sebut, pakai ada nasinya lagi. Emang bulan madang? Iya, Kang Boim. Kalau makan kalau nggak ada nasinya, emang makanin ikan gesek sama teri mau nggak doinnya? Ya enggak doin mah. Lagian saya belum selesai, Kang Boim mah sudah dipotong. Emang masih panjang itu? Masih panjang. Oh, ya udah terusin. Kayaknya kurang abdol kalau nggak langsung dari semula lagi. Ya udah. Ntar dulu ya, saya haus. Ya. Minum. Alhamdulillah. Ada gesek-gesek dicaplok, ada teri-teri dicaplok, ada sayur-sayur diuyup, ada yang penting ada nasinya. Hei, ding ding pading ding, hei ding ding pading ding. Kepala pusing, hei ketiban ding ding. Huh, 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 huh. Udah selesai ini, Wan? Belum, atuh Kang Boim, ini mah baru tahap pertama. Oh, masih ada lagi gitu? Ada lagi nanti. Oh, Halo guys. Nah, Kang Boim, Guys. tahap kedua ya. Halo guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu apa-apaan Yor? Kasih duduk, kasih duduk. Duduk, duduk. Ini pakai kumis, pakai kayak ginian. Kang Teor tidak ada di sini. Dia mah bukan si Teor. Nah, ini siapa ini? Yang punya travel tuh yang deket Indomaret. Saya teh Wan Mahmud. Oh, memang benar. Masa kamu lupa sih? Oh iya, waktu itu kesini ya? Iya. Astagfirullahaladzim. Gimana? Sehat, Bang? Alhamdulillah. Ini dia orangnya yang sering kemari dulu. Baru 2 kali saya ketemu sama Oh, beliau. Iya, baru 2 kali ya. Soalnya sini RT sini banyak yang kembar. Oh iya. Banyak yang sama gitu. Iya, makanya. Jadi kadang-kadang bingung gitu loh. Oh, begitu ya. Ya ampun, ya ampun. Tumben amat lu Min mancing lagi. Iya, Im, ini kangen kali gitu. Oh. Bosen Im di rumah, jenuh Wan saya Wan, stres gitu loh. Dapat tapinya. Kagak, kosong dapet. Oh. Kalinya butek. Di laut saja mancingnya. Insya Allah kawan-kawan Wan, nanti sama Wan Abud ya. Oh, saya tidak bisa biasa mancing. Saya Kirain bisa baca, mancing. Gua lagi dibikinin air doa nih Min. Biar auranya terbuka begitu Min. Wah. Berarti Wan ini hebat ya Im ya. Saya mah tidak hebat. Mantranya mantep Min. Segala ada ikan geseknya, ikan terinya. Oh, itu mau mantra apa mau bikin sambel? Ya pokoknya begitu dah tuh. Mantap ya. Ya dari leluhur saya itu mantranya. Itu dari leluhur. Iya. Oh, emang harus pakai gesek sama teri gitu. Iya betul. Ayo Wan, terusin Wan. Ya saya lanjutkan ya. Saya mau fokus dulu. Oh, iya, silakan. Ini tahap yang kedua ya Kang Boim ya. Iya Wan, iya. Hati-hati bermain cinta karena cinta itu buta. Kalau hatimu kecewa nanti kan bisa merana. Hei, ding ding pak ding ding. TK Bina Harapan. Ding pak ding ding. Itu waktu Kartini ini. Tenang aja Min, ini tahap kedua Min. Emang begitu Om, bacaannya sudah turun menurun jatuh ke saya. Mudah-mudahan aja biar mujarab. Oh iya Im, tadi kok ada kata-kata cinta-cinta. Emang lo jatuh cinta lagi Im? Ah, belum tahu lu Min lu. Wan, dia belum tahu Wan. Lu lihat Min tuh. Cantik. Wah mantap nih. Iya, cantik. Cakep ini. Im. Ini gebetanmu Im. Iya dong, Depia. Siapa? Depia. Devi ya. Iya. Cantik ya. Ayo ya Min, lu telepon si Termin. Gua kagak punya paket ini. Lah, emang Roy mana ya? Anu, Orang pergi dari tadi belum pulang. Kalau kelabu katanya mah. Iya. dari tadi nungguin berarti. Iya. Saya nungguin. Lu teleponin tolong. Lama banget dari tadi dia. Halo, Mateor. Mateor, si tukang neor, Mateor, tukang ngeloyor. Lo di mana, Yor? Hah? Udah lagi pulang? Iya nih. Gue sama Boim nih, sama si Wan yang mukanya sama kayak lo. Saya heran Yor, di sini di RT sini. Pada mukanya pada mirip-mirip, pada kembar-kembar sini. Ya udah. Ya. Ya udah gua tunggu ya. Cepetan. Buruan, buru hujan nih. Ya, yuk. Ya baru pulang sini dari Pondok Labu katanya. Iya. Kalau masih lama kita tinggal pulang aja Min. Kagak, dia mau udah jalan ke sini. Iya. Oh iya, ini saya lanjutkan lagi ya. Oh iya Wan, iya Wan. Masalah doa-doa tadi takut lumer kelamaan nih. Udah kayak bermain Wan, lumer. Ini tahap yang ketiga ya. Iya Wan, silakan. Ampura ya Om. Ya. Saya mohon izin. Oh, sok silakan. Kumpulin duit satu peti, simpan di dalam lemari. Cara ini sudah terbukti, nanti banyak yang simpati. Ding ding pak ding ding. Ayo kamu mau ikut? Min, lu ikut Min? Ding ding pak ding ding. Jangan, kamu aja. Oh iya. Ding ding pak ding ding. Ding ding pak ding ding. Kepala pusing, ketiban beling bing. Cepetan. Kamu cuci mukanya cepet. Ini sekarang Wan? Iya sekarang, masa besok Oh, luntur. Iya. Oh. Wan, ini Ya. cuci muka doang. Iya. Nggak baca apa-apa lagi nih? Kalau mau ngapa-ngapain mah baca bismillah atuh. Oh. Biar berkah, mau mujarab tidak? Oh iya mau iya. Ya sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Seger ya Im ya. Seger Wan. Segar? Iya. Nah, kan sekarang mah sudah terlihat beda. Yang bener apa Wan? Iya, Bagaimana kelihatan Wan? sekarang mukanya agak-agak basah. Ya, madi. Karena air memang basah. Wan Mahmud bisa aja nih. Iya. Iya ya. Sekarang sudah sore nih. Oh iya. Saya mau pamitan. Iya. Kemana sih Wan? Buru-buru pulang. Aduh, ini teh sudah sore. Nyamuk juga mulai berdatangan. Iya ini. Sekali datang juga langsung ngisep darah. Ya itu. Dan lagian juga istri saya takut nyari-nyariin saya. Kan saya ngomong-ngomong gini Wan, Iya. saya pengen kayak si Boim, dikasih air-air gitu. Saya kan di luar di karya, berkarya. Iya Wan, dia orang karya juga Wan. Siapa tahu dari doain Wan Mahmud karirnya bisa mencuat. Insya Allah ya. Semampu saya sebisa saya ya. Siap. Cuman kalau di sini mah saya nggak bisa Lo kenapa Wan? agak lama gitu. Iya. Nyamuknya sudah banyak. Iya nih. Kalau di rumah saya udah nggak kuat ini. Ya. Oh iya. Bisa-bisa autan saya minum Waduh, campur sama teh. diminum gitu. Iya. Yang bener apa Wan? Autan diminum. Tidak, saya cuma bercanda. Masa autan diminum? Oh, kira Ya nanti saya bisa teler keluar berbusa dari mulut. Oh iya ya, saya mau pulang duluan ya. Sok, sok. Iya. Jadi Min balik Min ah, kelamaan seter. Ya, macet kali em kali. Iya, ayo deh. Ayo. Pulang aja. Ayo.